Incwadi katishala iza inesikhokelo sohlolo sekota ngokokukhokelwa nguCAPS. Ize inee-mark sheets ezahlulwe ngokweetopics zemaths ukuze utishala akwazi ufaka iimarks lula kwi-ACA SAMS. Makhe sithethe ngohlolo. Kuday 5 kwiveki nganye kukho ithuba lokuhlola okanye ukugxininisa. Mandikucacisele banzi ke. Kuweek 2 ukuya kuweek 8 luhlolo olusesikweni. Lusebenza njani kolu hlolo? Kukho uhlolo olubhaliweyo olulapha encwadini yomfundi. Kukho uhlolo lwe-oral nohlolo lwe-practical. Yena ke utishala uzayifumana irubric kwincwadi katishala. Kuweek 1, week 9 noweek 10 luhlolo olungekho sesikweni okanye kutishala unikwa ithuba lokugxininisa umsebenzi osele wenziwe.